Mae pobl ifanc sy'n profi tlodi yn gwybod y gwir. Ni fel coed sy'n plygu ein cyrff tuag at y goleuni. Mae gennym wreiddiau sy'n ymestyn yn ddwfn drwy galon ein cymunedau. Mae pawb yn haeddu byw mewn cymuned sy'n lleddu ein dagrau. Dyma ein hawl. Dyma ein bywydau. Dyma ein llais. Mae'n cymryd pentre i fagu plentyn. Ben bore, bydd y niwl yn clirio, bydd y byd yn deffro, bydd y byd yn gwrando. Bydd deilyn newydd yn agor, bydd gobaith. Byddwch yn gwrando ar ein llais. Rhaid edrych ar ôl y bobl ifanc sy'n dod ar ein hôl. Mae'n cymryd pentre i fagu plentyn. Dyma ein hawl. Byddwch yn bentref i ni.